Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali sabe saban saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, hana pri-pri. Sabe teuingat teuhadap solusi Aceh nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue ka lagée-lagée ka berjalan di tempat, hana lé bergerak. Namun lagée nyan, geutanyoe teutap taseumike kiban cara taevaluasi peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet laju. Nyang jeulaih Aceh nyoe kon ata lôn sidroe, kon ata droe sidroe, atawa padub-padub droe, atawa keulompok, tapi Aceh ata geutanyoe mandum. Mandum geutanyoe punya hak nyang saban tapike kiban nyang jeuet droe, kiban nyang mampu droe. Alhamdulillah, uroe nyoe ka takalon, seuteulah geutanyoe seuru-seurukan keubangkitan bansa ka nyata, uroe nyoe ka muphom bansa Aceh bahwa uroe nyoe geutanyoe harôh meusaboh droe mandum, hana lé solusi laén. Uroe nyoe tinggalkan lagée nyang ka tamaksud bahwa ateueh nan KPA nyan tinggalkan, keumbali keupada nan GAM. Dan uroe nyoe meunan cit partai-partai politik keutika hana lé guna, tinggalkan. Keumbali keupada bansa Aceh nyang independen, nyang hana tamong lam partai, nyang hana lam KPA, nyan sabe-sabe nyang ulôn peugah, nyoe keuh solusi. Meunyoe han tajeuet peuduek KPA nyan, hana takheun droe lé ateueh nama GAM, kareuna nyang damé adalah GAM ngon RI, maka solusi hana lé. Meunyoe hana bataih watée ata peugöt peurdamaian nyoe, maka hana lé solusi untuk Aceh. Maka Aceh nyang na adalah keupeuntengan keulompok, mengejar keulompok, mengejar keupeuntengan deungon na DPRA, deungon na DPRK, nyan hana berguna untuk rakyat. Nyoe ka 15 thon ka. Nyang na lapangan kerja bagi awaknyan, nyang na peukaya droe, peukaya keuluwarga, peukaya untuk na jabatan, na gaji, na laén hana. Solusi untuk Aceh, ateueh damai Aceh, ateueh antara damai Aceh GAM deungon RI, nyoe hana lé berguna takalon. Apalagi butir-butir MoU Helsinki nyan ka hana jalan, ka hana jipakée lé. Ha, nyang na uroe nyoe, peutinggi-peutinggi mantong nyang gadée-gadée jabatan. Peutinggi-peutinggi mantong peutheun jabatan, baik nyang DPRA, DPRK, bupati dan seterusnya, mantong nyang meugadée-gadée nyan. Tapi alhamdulillah, deungon na geurakan ex Tripoli nyang ka beurani geupeugah kon lé KPA, tapi geupeugah GAM, nyan saboh keumajuan. Nan cit peubangkit GAM bansigom Aceh hana lé geupeugah droe KPA, dan hana geupeugah lé droe, nyan pih saboh keumajuan. Nyoe keuh solusi uroe nyoe. Kon geutanyoe muprang, kon geutanyoe pakat konflik bersenjata, tapi geutanyoe harôh taseuleusaikan ateueh nama GAM. Kareuna ka lheueh taevaluasi, ka lheueh tageurakkan rakyat, mantong na cit peuté-peuté KPA dan PA nyang meuhambat-hambat geurakan rakyat. Maka nan KPA, nan KPA hanjeuet na lé meunyoe peureulée na solusi. Nyoe nyang peureulée lôn peugah sabe syedara-syedara lôn. Kareuna geutanyoe ban taserukan rakyat untuk hadir u Banda Aceh. Seumoga jeuet tapeurtanyakan MoU Helsinki beuna bataih watée dihambat oleh awaknyan. Dia cari cara dengan segala cara, seumoga bék teujadi geurakan rakyat u Banda Aceh. Nyoe beuneuteupeu syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe harôh tasampaikan seucara teugas dan keras, uroe nyoe tinggalkan PA, partai, dan KPA, keumbali keupada geurakan Aceh Merdeka untuk tatuntut persoalan Aceh nyoe harôh seuleusai seucara damai. Nyoe, maka nyoe konflik-konflik akan berpotensi. Keutika uroe nyoe geutanyoe hana tameusaboh droe u mandum, u mandum uroe tameusaboh droe. Bék na lé istilah soe nyoe, soe jéh, nyang asai geupeugah droe bansa Aceh, u mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk seuleusaikan persoalan Aceh seucara damai, kon lé seucara konflik bersenjata. Nyoe keuh nyang harôh tasampaikan, wahai syedara-syedara lôn. Maka lôn apresiasi keupada droeneuh ex Tripoli. Lôn apresiasi keupada droeneuh anggota-anggota GAM di lapangan, uroe nyoe nyang ka sadar bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh tampil deungon karakter droe, deungon cara droe, bék lé deungon cara nama-nama laén. Nyoe hana lé beuguna, hana lé power, nyang geupeugah droe KPA, geupeugah droe partai, hana. Nyan kana meungejar-ngejar jabatan, sabe nyan lôn peugah. Maka uroe nyoe, uroe nyoe ban sigom donya geutanyoe harôh meusaboh até, meusaboh droe, bék na keucuali. Uroe nyoe taseuleusoikan peusoalan Aceh, harôh na batas waktu. Meunyoe memang harôh seuleusai deungon damai, damai jih kiban, poin jih kiban, nyoe harôh seuleusaikan. Maka peureulée taseurukan u mandum wilayah, u mandum bansa lôn ban sigom donya, duek pakat rayeuk. Seumoga geutanyoe meujadi keukuatan, bék ateueh nama KPA, bék ateueh nama partai, tapi ateueh nama GAM ban sigom donya. Duek rapat untuk talakée solusi. Seumoga delegasi-delegasi nyang ka tuha-tuha nyan bék lé tapakék hanya jeuet sibagai peunasihat mantong, tapi tabeuntuk uroe nyoe delegasi-delegasi barô bagi tanyoe untuk taseuleusoikan peusoalan sigohlom teulambat, sigohlom hanco teuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe nyang paleng peugét seuruan lôn uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah kana na lôn tunda, bék neukeucam kana lôn tunda, ka lheueh lôn peutimbangkan, kana KPA, kana PA, ateueh nan nyan jak kuasai meuligoe wali dan sepanjang jalan untuk dihambat keudatangan rakyat, keudatangan bansa nyan beuneuteupeu syedara. Maka uroe nyoe solusi jih meusaboh droe. Bék lé na di antara geutanyoe saling hambat-meuhambat daripada geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék neupeusalah lé ban lôn tunda sang-sang ka kiamat. Até tatunda nyan sang-sang keusalahan bak lôn mandum. Tapi ureuëng droe hana neuteupeue kiban tahadapi watée tahadapi masa tanggal 26 nyan sangat luar biasa, hana mampu lôn hadapi sidroe. Maka disinoe kheueh lôn peugah, peureulée tameusapat droe teuh mandum. Mandum tameusapat droe teuh ateueh nama rakyat dan ateueh nama bansa, ateueh nama GAM, kon ateueh nan laén. Meunyoe nyoe akan terbentuk secara menyeluruh, baik di dalam maupun di luar, insya Allah geutanyoe akan disegan kembali, geutanyoe akan diperhitungkan kembali. Maka tinggalkan uroe nyoe, ketika hana jadeh pilkada 2022 nyoe, maka hana peureulée na pilkada di Aceh. Uroe nyoe, nyoe keuh momen tapakék oleh geutanyoe uroe nyoe, bahwa geutanyoe hana peureulée na DPRA, hana peureulée na DPRK, hana peureulée na calon nyoe calon jih uroe nyoe, sigohlom selesai persoalan Aceh secara menyeluruh, lagée nyang ka disepakati dalam MoU Helsinki. Nyoe kheueh nyang harôh lôn sampaikan menjelang Ramadan nyoe, beuneuseupike oleh droeneuh. Saleuem lôn keu droeneuh mandum, para ulama, para teungku dayah, para mahasiswa, para mandum droeneuh mandum. Bék lé dipeupeucah beulah oleh pihak-pihak uroe nyoe hanya momen karena na tunda-tunda nyan, dikhianati, difitnah lom macam-macam. Bék sampai teumakan nyan. Nyoe tacok hikmah. Syedara-syedara, seumoga geutanyoe seumaken kuat. Seumoga geutanyoe bék lé bentur sesama aneuk bansa, akan dikhem gob, akan malée teuh. Karena nyoe hanjeuet lé sibagai keukuatan nyang dikalon oleh dunia. Keutika tameupaké, tabentrok sesama aneuk bansa, maka dianggap oleh di Aceh nyoe kon lé persoalan bansa Aceh, tapi persoalan kelompok. Nyoe kheueh nyang lôn pertimbangkan syedara-syedara lôn. Nyang na neukeucam lé lôn, nyang na neuteunak lé lôn, hanya karena tatunda nyan. Syedara-syedara lôn, maka uroe nyoe geutanyoe hana lé istilah kawan teutap kawan, rakan wali teutap rakan wali, musoh wali teutap musoh wali. Hanjeuet tapakék lé untuk bersama-sama nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe syedara-syedara lôn. Maka nyang jeuet tasisakan adalah pengkhianat. Nyoe nyang ka ikot-ikot pengkhianat, nyoe tasisa. Nyang hana tamong lam pengkhianat-pengkhianatan nyoe meusaboh droe mandum meusigom donya. Hana keucuali, baik nyang di Malaysia, di Eropa, dan mandum, bék na lé saling fitnah-memfitnah, bék lé na saling keucam-meungeucam di antara geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe ka habéh cara lôn pike. Nyoe keuh cara saboh treuk syedara-syedara lôn mandum. Meusaboh droe, meusigom donya. Meusaboh droe. Bék lé na geurakan geutanyoe untuk watée takumpoikan geurakan rakyat, na pihak KPA, na pihak PA nyang meuhambat, seumoga bentrok nyoe. Maka tinggalkan KPA. Tinggalkan PA, tinggalkan partai. Uroe nyoe nyang peureulée adalah ateueh nama GAM, selesaikan MoU Helsinki, selesaikan perdamaian Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Di lôn secara pribadi, hana peue neuikot lôn, tapi himbauan nyoe nyang peureulée neupertimbangkan. Ilôn hana peureulée jeuet sinan. Nyang penting persoalan Aceh beuseusai, bék sampai konflik nyang sia-sia akan terjadi di depan mata ketika geutanyoe hana kompak, ketika geutanyoe hana bersatu syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang lôn meugadée bak droeneuh, u mandum wilayah, meusapat droe. Beuntuk duek pakat rayeuk, meusaboh droe mandum, sampaikan teuntang persoalan Aceh harus selesai deungon batas watée. Apabila hana selesai deungon batas watée, maka cok sikap bersama. Nyoe kheueh nyang harus neujaga syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék sampai di antara geutanyoe timbul fitnah-memfitnah hanya karena persoalan tatunda jeuet keu masalah rayeuk. Uroe nyoe persoalan tunda aksi Jeuet keu dihina, difitnah, ditanak, di semacam nyoe akan dicok momen oleh para pengkhianat, dicok momen oleh aneuk cuak, dicok momen oleh memang ka seunang ka meunari-nari ateueh peunderaan bansa Aceh. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami oleh droe mandum. Maka di dalam keuseumpatan nyoe, sigohlom Ramadan, Menjelang itamong buleuen suci Ramadan nyoe, maka beu ka lahé geutanyoe saboh duek pakar rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya. Nyoe keuh nyang peureulée. Kareuna ka lheueh lôn cuba seurukan u mandum aneuk bansa. U mandum na keundala, hana ini, hana itu, hana biaya, hana korlap, hana ini, hana itu. Nyan mandum jawaban jih. Keumudian dihambat nyang ateueh nama KPA, PA, watée di Meuligoe Wali. Nyoe akan teujadi beunturan, nyoe keuh nyang hana lôn inginkan, syedara-syedara. Maka uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai-partai politik, beusatu ateueh nama GAM. Cari solusi teuntang Aceh. Momen hana pilkada 2022 nyoe, maka geutanyoe bék na lé piléh-piléh nyoe piléh itu sigohlom seuleusoe peusoalan Aceh seucara damai. Nyoe nyang harôh neujaga, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe bék jak meugadée-gadée lé. Meunyoe ka jak meugadée, bah jak meugadée ureuëng-ureuëng nyan tok. Geutanyoe ateueh nama GAM bék meugadée. Peugöt keukuatan untuk duek pakar rayeuk, nyan keuh solusi, hana laén. GAM harôh bangkit, GAM harôh ambil alih peusoalan Aceh uroe nyoe. Bék lé tajok keu ureuëng-ureuëng nyang ka mangat-mangat, nyang kana harta beunda dum ateueh hasé daripada MoU Helsinki nyoe. Nyoe hana mungken lé beudôh. Beudôh generasi baru. Beudôh generasi-generasi maupun nyang tuha-tuha nyang hana tamong di dalam partai, nyang hana tamong di dalam KPA. Beudôh untuk jadikan GAM keumbali lagée sot. Nyoe keuh solusi nyang harôh neumat, syedara-syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan, nyoe dalam momen siaran langsung nyoe, hana lôn peupanyang. Nyang sangat peunteng untuk dari siaran nyoe akan neunonton keumbali. Apabila nyoe cocok, neusampaikan bak syedara-syedara. Lôn hana keucam nyoe, hana lé keucam jih. Uroe nyoe nyang peunteng uroe nyoe adalah geutanyoe meusaboh droe. Hana cara laén. Watée takeucam, watée ka meunoe, watée ka meudéh, keusadaran na, tapi dihambat daripada peunggerakan geutanyoe. Kareuna geutanyoe memang hana mampu untuk tageurakkan u mandum aneuk bansa. Kareuna keundala di biaya, di korlap, di segala macam. Kareuna mantong na KPA, mantong na partai-partai nyang akan meuhambat setiap geurakan rakyat. Nyoe keuh harôh dipahami syedara-syedara lôn mandum. Maka keutika nyoe tameusaboh, mungken hana lé nyang hambat. Kareuna keukuatan GAM nyang lagée awai. Nyoe keuh nyang lôn evaluasi. Maka hana cara untuk geutanyoe takeucam po nyoe lé ka takeucam. Seb! Nyang ureuëng-ureuëng nyang ka mangat nyan tok, nyang hana peureulée lé, beusama geutanyoe untuk tacari solusi nyoe. Tapi oleh geutanyoe mandum, baik panglima wilayah, panglima sagoe, TNA GAM, TNA inong, aktivis dan mandum meusaboh. Dan meunan cit ex Tripoli nyang ka neupeusaboh droeneuh. Meusaboh mandum geutanyoe untuk taduek pakat rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya untuk tamita solusi. Bék sampai teujadi konflik beudarah-darah lom. Tapi sia-sia, geutanyoe hana keukuatan. Igob mandum ka siap mandum, geutanyoe hana siap. Uroe nyoe, peue nyang ka teulakukan seulama 15 thon nyoe, nyoe adalah saboh tindakan nyang uroe nyoe harôh neusadari, nyan adalah tindakan nyang sangat konyol keutika geutanyoe hana lé TNA GAM, TNA inong, keutika geutanyoe hana lé peusenjataan. Kareuna huköm dimat di Aceh adalah teutap huköm Indonesia seucara utuh. Sabe lôn peugah. Jajaran TNI na Pangdam, jajaran, nyan igob siap deungon peusenjataan leungkap. Meunan cit jajaran Polda beusama intel-intelnya, beusama jajaran leungkap sampai Polres dan Polsek mantong keukuatan nyang utuh. Meunan cit huköm, peungadilan dimat oleh hakim, hakim Indonesia, jaksa, jaksa Indonesia. U mandum peusoalan nyang na di Aceh nyoe 100% adalah dimat oleh Indonesia. Toh nyang na dimat oleh GAM? Nyang na oleh GAM adalah partai. Nyang na oleh GAM oleh KPA. Nyang na oleh GAM peue? Nyoe harôh neusimak. Jadi, bék na pike geutanyoe mampu tageurak keutika geurakan nyoe dianggap mengganggu, keutika geurakan nyoe diprovokasi deungon macam-macam, maka hana ék tageurak, syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah lôn. Lôn ka lheueh lôn usahakan seumaksimal mungken deungon sigala cara. Ka lheueh lôn usahakan. Hah? Tapi, realita jih uroe nyoe, syedara-syedara lôn, beuneuteupeu oleh lôn mandum. Hana mampu geutanyoe keutika dihadapkan oleh penegakan hukum, ketika dihadapkan oleh TNI dan seterusnya, dihadapkan oleh KPA, PA, ketika dihalang gerakan tu, hana mampu tabeugrak sidroe, syedara. Maka dasar nyoe keuh dalam siaran langsung lôn uroe nyoe, mari geutanyoe bék lé na perbedaan. Hanya beda ketika jih na KPA, tapi GAM hana beda. Ketika jih partai beda, uroe nyoe nyang hana beda adalah rakyat bersama GAM nyang ka teubeuntuk oleh almarhum masa nyang lalu. Nyoe harôh tabeuntuk, karena perdamaian RI adalah deungon GAM dan RI. Kon deungon partai politik, kon deungon KPA, kon deungon segala macam, tapi deungon GAM. Maka uroe nyoe GAM, generasi GAM nyoe harus bangkit untuk mempertanyakan persoalan perdamaian itu sendiri. Nyoe harus dipahami syedara-syedara lôn. Dan seterusnya, geutanyoe harus tabentuk delegasi-delegasi baru nyang tuha tagantoe nyang muda, nyang leubeh energik. Nyoe nyang peureulée syedara taduek pakat rayeuk. Jadi, itu harus na ketegasan, harus na saboh kepastian. Apabila MoU nyoe hana selesai, kiban nyang harus tacok solusi bersama. Jadi, hana cara laén, syedara lôn. Ka lheueh lôn pike-pike, ka lheueh lôn analisa, hana cara laén kecuali kita bersatu padu, syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit, uroe nyoe, kareuna ka meuhadab deungon kuasa, soe-soe mantong nyang seulama nyoe salah muphom teuhadab ulôn tuan, neuteunak lôn, neucaci maki lôn, dan macam-macam jeuet, teutap lôn peumeu'ah droe mandum. Kareuna ureuëng droe hana neuteupeue kiban nyang teujadi di Aceh, baik nyang di luwa nanggroe, apalagi nyang di luwa nanggroe, nyang tinggai di nanggroe beubaih, teuntée hana neumuphom oleh droeneuh kiban kondisi di Aceh nyang sisunggoh jih. Beda watée lôn tinggai di luwa cit, watée di Australia, teuntée tapahami di nanggroe freedom. Ureuëng nyang meuikat ngon huköm Indonesia, meuikat deungon aturan, meuikat deungon segala macam. Keutika geutanyoe hana meusaboh droe lagée keukuatan awai, hana akan mampu tagrak peue mantong di Aceh, syedara-syedara lôn. Maka solusi jih uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai, meusaboh droe dalam keukuatan GAM bansigom donya. Nyan keuh solusi. Hana laén, syedara lôn. Nyoe neudeungoe, hana neudeungoe, neupatéh, hana patéh, nyoe keuh solusi. Ha, maka lôn apresiasikan keupada syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn, gurée-gurée lôn mandum nyang ka tem saboh droe ateueh nama ex Tripoli dan nyang tem saboh droe ateueh nama GAM-GAM di lapangan. Neumeusaboh. Tapi meusaboh kon jak dukung pilkada. Meusaboh kon jak dukung gubernur dan bupati. Uroe nyoe hana bupati, hana gubernur uroe nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah MoU Helsinki nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah perdamaian. Nyan baru geukheun na delegasi GAM deungon RI. Nyoe peureulée geutanyoe sampaikan u Jakarta bahwa geutanyoe harus tarunding, harus takeumbalikan runding duek bak meja sehingga taselesaikan persoalan peue nyang harus taselesaikan secara baik, harus menguntungkan kedua belah pihak. Nyoe nyang peureulée tabahas secara damai, secara dialog. Kon tabiarkan, kon tajak lét-lét jabatan, kon tajak meugadée-gadée jabatan u Jakarta, sementara persoalan MoU hana selesai. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi seulama 16 thon kayée. Jadi bék jak peusalah gara-gara teutunda saboh watée. Göt that mangat that neupeugadôh nyang masalah laén. Gara-gara lôn tunda. Tapi ka lheueh lôn peugah tunda nyan adalah kareuna hanjeuet tabeurgeurak. Kareuna KPA dihalang, diduek rapat rayeuk untuk dihalang. Dan u mandum dihalang, geutanyoe hanjeuet tageurak. Soe lôn sidroe lôn jak geurak nyan? Bék hasai mangat peugah mantong, peugah lé mantong. Tapi keunyataan jih, syedara-syedara lôn, memang hana mampu tageurak, kareuna nyang uroe nyoe nyang teujadi adalah, syedara lôn, uroe nyoe ka lheueh lôn peugah leubeh. Konstitusi RI 100 persen, sinan na jajaran TNI dan bersama kama intelijennya, dan bersama Kapolda jajar bersama intelijennya, dan KPA PA meuhambat gerakan rakyat cit, maka uroe nyoe hana lé cara, meusaboh droe teuh mandum. Hana keucuali. Nyoe nyang peureulée, nyoe harôh peureulée neuseumiké, syedara-syedara lôn. Bék nyang na teupeue teumeunak. Bék na teupeue ya dukong-dukong peungkhianat uroe nyoe. Deungon neuteunak lôn, deungon neusigala macam ateueh geurakan geutanyoe, berarti saban ka neudukong peungkhianat lom. Nyang beuteupeue lé droeneuh. Peue neupahami sidroe seorang Teungku Syeki jeuet keu korlap meuhimbau dana pribadi, tapeugöt posko, hana perwakilan wilayah nyang hadir bersama-sama. Bék jak peugah, memang ka keinginan rayeuk, até peugah ka hana beulanja, ka hana ini, ka hana itu. Maka jih neucok hikmah, syedara-syedara lôn, hana berhasil tapeugöt acara nyan bermakna, geutanyoe jeuet tapeusaboh droe. Nyoe lagée nyoe, pilkada hana ipeujadeh, nyan bermakna hana lé yum di Aceh. Dan uroe nyoe bék sampai pilkada hana ipeujadeh ka seurukan ancam ini, ancam itu. Sementara persoalan MoU hana selesai dari jauh hari, hana taancam ini, hana taancam itu. Meunan peureulée jabatan taancam. Nyoe nyang bék teujadi, syedara lôn. Tapi nyan ambil momen. Hana jadeh pilkada, geutanyoe meusaboh droe dan geutanyoe akan tageurakkan keumbali keukuatan rakyat, baik nyan TNA GAM dan TNA inong, untuk tasampaikan bak Jakarta, tasampaikan bak donya, persoalan Aceh gohlom selesai. Dan u mandum harta-harta benda nyang ka ipeukaya-peukaya droe, audit kembalikan kepada perjuangan Aceh. Nyoe baru beutôi meunyoe ingin selesaikan persoalan Aceh. Bèk jak selesaikan jak meusaboh lé droe tu, jak peukuat lé tu, jak dukong gubernur nyoe, gubernur jih. Jak mita proyek nyoe, proyek jih. Nyoe hana akan selesai persoalan Aceh, teungku-teungku meutuah. Maka kali nyoe, bèk lé bicara untuk kepentingan pribadi, bèk lé bicara untuk kepentingan kelompok. Mari kita bicara kepentingan bangsa Aceh, kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan Aceh, perjuangan untuk kepentingan mandum bangsa Aceh yang harus harkat bermartabat, harus bermaruah dan bermartabat. Nyoe nyang harus tapike uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Uroe nyoe meuhan tabeurani tatulak DPRA, DPRK nyoe. Meunyoe hana beurani tatinggai KPA nyan, maka hana lé solusi, teungku-teungku meutuah. KPA nyan sibagai tameng keupeuntengan politik. Nyan KPA nyan hanya untuk perlindungan. Seumoga GAM bèk lé bangkit. Seumoga seakan-akan GAM nyan KPA. Padahai KPA digantoe GAM, agar GAM bèk na lé keukuatan. Nyan sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Maka geuraklah ateueh nama GAM. Geutanyoe kon muprang, tapi taselesaikan secara dialog. Geutanyoe hana peureulèe peubuet keukerasan deungon cara-cara nyang beutôi-beutôi teujaga geutanyoe mandum. Bèk lé sayang keureubeuen masyarakat di lapangan. Bèk sagai-sagai neupeugot aksi-aksi keukerasan. Maka eunteuk nyang akan timbul eunteuk na saboh geurakan intelijen dan dipeugot saboh sweeping-sweeping, maka nyang keunong rakyat eunteuk, syedara-syedara lôn. Karena geutanyoe hana lé keukuatan, karena geutanyoe hana lé peusenjataan, karena geutanyoe meukatre-bre, maka uroe nyoe persatukan dilèe aneuk bansa mandum, baru geutanyoe jeuet tatanggapi persoalan Aceh, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe ka habéh cara, lôn hana lé keucam si A, hana lé keucam si B, karena ka lôn sampaikan saboh paseue. Bahwa persoalan Aceh nyoe na kheueh bak peutinggi-peutinggi GAM nyang ka senior-senior nyoe, nyang ka tuha-tuha nyoe. Maka peutinggi-peutinggi nyang junior, nyang awai junior bangkit untuk peugöt saboh negosiasi fase berikut jih, mempertahankan persoalan MoU. Beuna bataih watèe, beuna saboh keupastian. Apabila hana troh lagèe tainginkan perdamaian, maka harus na saboh tindakan, harus na saboh sikap bersama. Nyoe nyang peureulèe uroe nyoe takeumbalikan, syedara. Hana cara laén, syedara. Maka jih lôn uroe nyoe, beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn, tapi ka lôn peumeu'ah keu droeneuh mandum. Tapi uroe nyoe hana neuteupeue peue nyang tarasakan seulama nyoe, bahwa geutanyoe uroe nyoe hana lé saboh keukuatan nyang bisa meu-backup keukuatan geutanyoe, syedara, karena KPA, GAM ka digantoe KPA. Maka meunyoe barokon GAM hana berbentur deungon rakyat, tapi uroe nyoe KPA berani berbenturan deungon rakyat. Partai berani berbenturan deungon rakyat. Sementara watèe peureulèe suara baru mita rakyat, nyoe nyang teujadi, syedara. Tapi watèe masa GAM tetap dilindungi rakyat, dilindungi aktivis, dilindungi mandum bersama-sama. Tapi terjadi setelah 16 thon ka, setelah GAM digantoe KPA, GAM digantoe deungon partai, geutanyoe lagèe-lagèe ka terpecah belah, hana lé lagèe meudoa. Nyoe nyang terjadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn hana akan lôn piôh, lôn akan lôn surukan nyoe. Seumoga droe-droeneuh mandum beukeumbali, beusadar, beukeumbali geutanyoe tapike terhadap persoalan Aceh uroe nyoe bersama-sama. Nyoe kheueh nyang peureulèe lôn sampaikan bak droe mandum. Jadi ka lheueh lôn keumukakan, bèk meuulang-ulang lé, tunda, sang-sang persoalan Aceh nyan tok bak tunda nyan. Bangai ureueng droeneuh, lôn tanyong. Persoalan Aceh kon bak tunda. Tunda nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe harus taselesaikan cara laén. Harus tamita solusi laén. Ketika nyan terhambat, terhalang, hanjeuet tajalankan. Maka nyang sangat penting uroe adalah jaga perdamaian, bèk na konflik-konflik nyang lagèe nyoe nyoe. Karena serangan terhadap partai politik. Ha, nyang kana lôn kalon nyan di Banda Aceh, nyang ka teujadi uroe nyoe. Nyoe bèk sampai terprovokasi. Geutanyoe kon peureulèe deungon kekerasan, tapi tetap momen hana pilkada di Aceh, berarti peukuat droe, bèk na lé partai-partai mencari jabatan dinan. Tinggalkan pangkat DPRA, tinggalkan pangkat DPRK, tinggalkan bupati-bupati. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Maka selesaikan nilai persoalan deungon delegasi GAM. Meunan cit Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeusampoe adalah harus bertanggung jawab, harus bentuk kembali kekuatan nyoe untuk menyelesaikan persoalan Aceh deungon Jakarta. Bèk eunteuk peugah hana desak Jakarta. Keupeue tadesak awak kah ka mita jabatan? Kiban tadesak awak kah meulét-lét jabatan, jak meugadée-gadée jabatan? Kiban cara tadesak awaknyan? Sementara persoalan uroe nyoe adalah persoalan na intern. Geutanyoe hana meusaboh, geutanyoe hana tapeukuat droe teuh. Bèk peugah lé eunteuk. Geutanyoe hana talawan Jakarta. Kiban talawan Jakarta? Sementara teuka geurakkan rakyat awak kah nyang halang. Peugah nyoe, peugah jéh du. Nyoe bék teujadi lé syedara lôn. Bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe bék sampai geutanyoe nyoe ék diprovokasi, bék geutanyoe ék difitnah ngon aneuk-aneuk tuak nyan, aneuk peungkhianat nyoe, deungon momen-momen nyang hana peureulée nyan jipeurayeuk-peurayeuk laju. Seumeuntara geutanyoe ka lheueh taupayakan deungon sigala cara, tapi teunyata geutanyoe hana mampu tabeurgeurak kareuna dihambat oleh mandum pihak. Nyoe beumuphom, maka uroe nyoe geutanyoe mari beusatu, beusatu padu. Keutika uroe nyoe pilkada hana, nyoe keuh momen tapeusaboh droe teuk mandum, tapeusaboh droe teuk mandum. Akan tabeurhadapan deungon Jakarta, akan tabeurhadapan deungon Jakarta, asal geutanyoe deungon cara-cara damai, bék na cit cara keukerasan. Nyoe keuh nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe kon berarti tatunda tapiôh, teutap tabeurgeurak tamita solusi-solusi nyang terbaik. Nyang penting persoalan Aceh harôh persoalan menjadi persoalan untuk kepentingan bangsa, kon kepentingan kelompok lé, kon untuk kepentingan peukaya-peukaya awak droe keudroe. Nyoe nyang peureulée tajaga uroe nyoe. Lagée nyan keuh mantong syedara lôn hana lôn peupanyang dalam siaran langsung nyoe. Sibagai tanda geutanyoe tasambot buleuen puasa nyoe, seucara pribadi lôn, lôn lakée meuáh bak droe-droe nyoe mandum bansigom donya. Keutika na nyang na neuanggab keusalahan bagi lôn, baik nyang lôn sengaja maupun nyang hana lôn sengaja, lôn lakée meuáh bak droe mandum. Bak droe mandum. Nyang beumaksud lôn hana ingin berbuat keusalahan ateueh peujuangan. Tapi nyoe keusalahan kareuna keuterbatasan. Kareuna keusalahan nyoe mungken kareuna memang situasi dan kondisi nyang hana mampu lôn jalankan sidroe. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neucaci maki lôn umpama, nyang mungken nyan cit aneuk-aneuk cuak hana peue lôn peugah sudi. Hana mungken nyoe aneuk-aneuk peujuang nyang caci maki kareuna jiteupeue peusoalan Aceh. Uroe nyoe hana mungken tageurakkan keutika mandum dihambat geurakan tanyoe nyoe. Nyoe hana mungken talakukan sidroe. Maka nyan keuh lôn peugah, baik nyan aneuk cuak, baik nyan soe-soe mantong nyang memang meurasa neucaci maki lôn, lôn peumeuáh di buleuen Ramadhan nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beuneutem sadari, beuneutem seumike bahwa kondisi di Aceh uroe nyoe adalah ka beda lagée masa Teungkulah almarhum beusama panglima-panglima laén. Ha? Beda. Uroe nyoe masa nyoe di Aceh nyoe kon lé talawan saboh masalah, le that masalah nyang harôh talawan. Le that keukuatan nyang harôh talawan oleh geutanyoe. Terutama keukuatan harôh talawan keumiskinan rakyat uroe nyoe nyang hana beurdaya. Dan geutanyoe harôh talawan lom adalah peurpeucahan nyang uroe nyoe dipeupeucah beulah oleh aneuk bansa, oleh peungkhianat-peungkhianat nyang ka troe-troe nyan. Diadu domba, dimita ceulah-ceulah untuk diadu domba nyoe, dipeupeucah beulah nyoe, agar keukuatan nyoe bék na sama sekali. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe beuneupahami, syedara-syedara lôn mandum. Ilôn ka habéh cara, Aceh nyoe hana mungken sidroe nyang lôn seuleusaikan, seumeunara nyang peugét masalah kon lôn. Bék neujak seuleusaikan bak lôn. Di lôn kupike deungon sigala cara, seumoga na cara untuk jeuet taseuleusaikan. Keutika hana mampu taseuleusaikan deungon le that benturan-benturan nyoe, maka lôn peuseulamat bék sampai teujadi benturan. Bék neupeusalah lôn sabe-sabe. Tapi lôn sadari, nyang peusalah nyan mungken hanya ureuëng-ureuëng nyang hana jiteupeue sapeue. Nyang mungken ureuëng-ureuëng memang peungkhianat nyang watée awai taseurukan pih jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Watée ka tatunda jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Nyoe keuh nyang teujadi. Maka oleh ureuëng-ureuëng droeneuh bék teupeungaruh deungon isu-isu peungkhianatan nyan. Nyan nyang bék peungaruh. Geutanyoe tameusaboh droe. Geutanyoe tacok hikmah nyoe. Barô hana mampu tajalankan, ukeue kiban cara teutap harôh tajalankan. Karena solusi adalah na dua boh solusi. Keukuatan rakyat. Harus rakyat bersatu, nyoe nyang akan menjawab solusi. Kedua, keukuatan GAM nyang bersama GAM-nya, TNA GAM, TNA inong, nyoe harus bersama rakyat lom. Meunyoe nyoe hana bersama rakyat, rakyat akan pincang, hana mampu bergerak. Karena nyoe terjadi benturan, terjadi bentrok, syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupahami oleh droeneuh. Jadi kiban cara keuneuk bergerak? Uroe nyoe nyang saboh sisi, geutanyoe dihambat, dihalang, dimita cara, dipeugah, difitnah nyoe, fitnah jéh, bahwa geurakan tanyoe adalah geurakan berbahaya. Kiban cara takeuneuk bergerak? Nyang fitnah awaknyan cit. Nyoe beuneupahami oleh ureuëng droeneuh. Bék na neuteupeue alas neupike lagée lam pikeran droeneuh tok. Seumeuntara ureuëng-ureuëng droe hana neujak bak lôn tadiskusi. Neupeugah lé hana tamupakat, neupeugah lé hana tapeugét korlap. Kiban cara tapeugét korlap? Uroe nyoe ureuëng droe hana neujak. Nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Peugah hana mupakat boh nyoe, peugah hana mupakat boh jéh. Jadi nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum reuncana Allah nyang akan nyang akan peukheun peunuhi atau hana. Nyoe kheun Allah jadeh akan jadeh deungon segala cara. Tapi inoe tausaha, tabeureuncana mandum sah manusia. Tapi nyang kabulkan doa dan mandum tanyoe na bak Allah. Keutika nyoe hana jadeh, mungkin na nyang terbaik bagi Allah. Bék sampai terbentur, bék sampai gerakan tanyoe dianggap gerakan kelompok, gerakan meuhadu domba antara aneuk bansa, bentrok sebenarnya. Maka hanjeuet keu gerakan sebagai kekuatan bansa, tapi gerakan kekuatan nyoe nyang bék terjadi, syedara. Nyoe ban kita rencanakan, syedara lôn. Bék sampai geutanyoe gerakan niet gob nyoe dimanfaatkan oleh gob bahwa dianggap nyoe gerakan hanya untuk kelompok-kelompok tertentu. Padahal nyang taserukan adalah gerakan rakyat, gerakan bangsa. Tapi nyang dimanfaatkan oleh gob untuk semoga geutanyoe bentrok ngon KPA, bentrok ngon PA di Milka Wali. Apabila nyan terjadi, nyan ka dianggap kon lé gerakan seluruh rakyat, tapi nyoe gerakan kekuatan hanya kelompok-kelompok tertentu. Nyoe nyang lôn cegah bék sampai terjadi, syedara-syedara lôn mandum. Maka dasar nyoe keuh hana cara laén, syedara-syedara lôn mandum. Hana cara laén, meusaboh droe teuh mandum bansa. Ha? Rakyat, ateueh nan rakyat. Mahasiswa, ateueh nama mahasiswa, meusaboh droe. Aneuk-aneuk dayah, meusaboh droe. Mandum stakeholder meusaboh droe. Dan TNA GAM, TNA inoe meusaboh droe. Tinggalkan KPA. Tinggalkan partai-partai. Nyoe uroe nyoe. Oh, masalah partai jak, bah jak awai partai ini. Oh, meunyoe mantong hai tinggalkan KPA, bah jak ngon KPA nyang keudeh. Tapi geutanyoe teutap, uroe nyoe keukuatan GAM nyoe harôh beutôi-beutôi meujadi keukuatan nyang meudukong keutika na geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami. Jadi lagée nyan mantong, sigoe treuk, saleuem peumulia lôn keu droeneuh nyang di luwa, di Eropa, di Malaysia, dan seluruh jih bansigom donya. Meunan cit di nanggroe, aneuk yatim dan janda uroe nyoe, naseb droeneuh saban lôn teupeue that kiban. Hana soe pakoe droeneuh nyan ka lheueh lôn peugah-peugah baroekon. Nyoe bék sampai teujadi thon-thon ukeue syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum uroe nyoe, lapangan keureuja hana, peundapatan hana. Mandum sektor geutanyoe hanco nyang mangat ureuëng-ureuëng pat droe. Nyan ka lheueh lôn peugah awai-awai bak video-video baroekon. Uroe nyoe, nyoe nyang jeuet keu masalah harôh tapike beusama. Bék neuseurahkan masalah nyoe bak lôn nyang hana peugöt masalah. Nyoe sabe-sabe lôn ulang-ulang. Tapi lôn adalah bahagian untuk mencari solusi, kiban cara beuna solusi untuk Aceh. Nyoe kiban naseb aneuk yatim. Hana saboh atoran keubijakan untuk mengurus aneuk yatim dan janda. Hana saboh keubijakan atoran nyang mengurus TNA GAM, TNA inong. Baik nyoe masa meugang, wék uroe lebaran dan nyoe hana. Nyoe na ibi sigoe-goe ka ibi, hana ka hana. Jak lé ureuëng-ureuëng nyang keuneuk calon droe ba lé beureuk, nyan kon konsep nyang pasti kheun. Nyan hanya untuk kana na keupeuntengan. Kana nyan na, kana na tujuan untuk lakée dukong droe, maka peuleumah-peuleumah bi dukong, nyan kon meunan untuk geuatô masalah Aceh seluruh. Beuna saboh konsep, beuna saboh atoran, seucara rutin, seucara pasti. Nyoe beuna saru deungon na damé nyoe. Teunyata damé nyoe hana lé beuguna untuk keupeuntengan sapeue-sapeue untuk keupeuntengan rakyat. Nyoe harôh neupahami seluruh. Ka göt lagée nyan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.